О, Єзу, почеш нам, для них звуть, дай. Слухай, Єзу, як тінь благають, слухай, почеш нас, слухай, Єзу, і ten час. О, Єзу, потєш, Єзу, свою Єзу, помощь ласком, выводне przyjącie. О, szczęście niepojęta podwiedza mnie. Im był Tyś królem wszego świata, a ja jest marny pył. O szczęście niepojęte, o niemblem, a daj mi serce Twe. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż laską, wygodnie przyjąć. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Вельми сердечно вітаю вас усіх на Святую Евхаристію. Сюди до придорожної каплиці у гонор Святого Роха, яка є свячена. Дякую Пану Богу за дар гэтага святога, які з'являецца апекуном не толькі мясцовай вёскі, дзе на Роха святога свята вёскі, але для ўсёй нашай парафіі, бо Святы Рох, ён з'яўляецца апекуном ад цяжкіх хваробаў, асабліва эпідэміі, і ў нашай святыні таксама знаходзіцца вобраз у гонар Святога Роха. Вельмі сардэчна вітаю, як кожнага году, аднаго прибывае до нас, каб з намі маліцца. Сёння з намі ў гэтым годзе ксёндз Юрый, прабыш з Астравецкага касцёла Святога Крыжа, які каб разам з намі быць. Таму запрашаю ўсіх вас, шаноўныя, да мадлітвы. Падчас гэтай імшы, як заўсёды, молімся у інтэнцыі ўсёй вёскі Бабраўнікі, за ўсіх жыхароў, сілы, здароўя, патрэбныя дары ласкі жывым, а вашим спачывым радасцю Божым валадарстве. А другі святар моліцца ў інтэнцыі даверанай касцёлу. Дня за яго любоў, цярплівасць і міласэрнасць. Дзякуем таксама за прыклад святых, якіх Бог дае нам у нашым жыцці. Як прыклад для наследавання, як прыклад, які дапамагае нам шукаць і знаходзіць дарогу да Бога. Складаючы нашыя малітвы, просім добрага Бога аб ласцы міласэрнасці для кожнага з нас, шчыра шкадуючы за ўсе свае дрэнныя думкі, словы і ўчынкі, каб маглі мы сапраўды са шчырым, скрушаным і адчыненым сэрцам перажываць найсвяцейшую Эўхарыстыю. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Pan, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Modlitwom tych, którzy polecają się ich wstawiennictwu, wspominając zasługi świętego Rocha, który przecierpiał zaraźliwą chorobę. Pokornie prosimy, aby lud Twój za jego przyczyną zawsze był wolny od zarazy i wiernie służył Twojemu imieniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги Єзуса Навіна. У ті дні Єзус Навін промовив до народа, кажучи: «Тепер бойтеся Бога і служите Йому у правді і щирості. Откиньте богов, яким служили продки ваші у Месопотамії і Єгипті, і служите Пану. Коли вам здається кепським служить Пану, то зробіть сьогодні вибір, кому служить хочете. Ті богам, яким служили ваші продки, будучим на другім боку реки, ті богам Аморею, на землі, яких живете. Я ж и мой дом будем служить Пану». Народ отказал такими словами: «Нехай не здариться нам, как мы покинули Пана и служили іншим богам. Бо Пан, Бог наш, Ён вывел нас и продков наших з египетской земли, з дому неволі. Ён учил, якія жили на той землі, тому и мы будем служить Пану, бо Ён наш Бог». Тады Єзус Навін сказав народу: «Вы не зможете служить Пану, бо Ён Бог святый и Бог зайздросный. Ён не даруе вам злочинству ваших и грехов. Коли вы покинете Пана и почнете служить чужим богам, Ён отвернется и спошле на вас несчастье и загубить вас после того, як зробив вам добро». И народ сказал Єзусу Навіну: «Не, мы будем служить Пану». Єзус Навін сказал народу: «Вы сведки супроть самих себе, что выбрали то, как служить Пану». И они отказали: «Мы сведки». Єзус Навін сказал: «Так откиньте чужих богов, что посерот вас, и схилите свое сердце до Пана, Бога Израиля». И народ отказал Єзуса Навіну: «Богу нашему будем служить и слухаться голосу Егоного». И в той день Єзус Навін установил заповед с народом, и дал ему наказы и постановы усіх імя. И записал Єзус слово гэтае у книзе Закону Божьего, и взял великий камень, и поставил его там под тулом, что был каля святыни Пана, и сказал всему народу: «Вот этот камень будет священным для вас, бо он чул слово Пана, сказанное нам. И он будет священным для вас, как вы не открылись от Пана, Бога своего». Тады Єзус Навін отпустил людей, кожного до спадщины своей. А после гэтага помер Єзус, сын Навіна, слуга Божий, во возрасте 110 годов. Гэта слово Божие. Спадщини моєї. Заховай мене, Боже, бо на Тебе сподіваюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан. Пан частка спадщини моєї, келиха моєго, Ён лёс мой тримає.
Ty, Panie, ciastka, спадщини мою. Вачима, ён праворуч мяне, я не пахиснуся. Ты, Пане, спаска, спадщини моей. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости пера. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный Тотя по небу и земли, вот Ты открыл таемницу володарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами і з духом твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Слава Тобі, Пане! Принесли до Езуса дзяцей, каб ён усклаў на іх руки і памаліўся. Бо такім належыць валадарства нябеснае. І усклаўшы на іх руки, пайшоў адтуль. Гэта слова Пана. Слава Тобі, Христе! Jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego,
Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera i oczekuje wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Про заступництва Святого Руха вознесем до Бога наши супольные молитвы. Молимся за святый костел, как всех людей он вел к святости. Тебя просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за біскупа Київського, как уедности со святым отцом и на клопотелище про духовный рост верников. Тебя просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за молодь, как по прикладе святого христианского життя. Тебя просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как мы верно виконуючи обов'язки своего покликания, святейнейшего возрастания святости Костела. Тебя просим. Выслушай нас, Пане. Naszej krainy. Tak samo prosimy dobrego Boga o łasce wyzwolenia i ozdrowienia wszystkich tych ludzi, którzy popali w różnego rodzaju zależności. Как, дякуючи дотику Божої любові і Його пробаченню, відчули гэтую радость і смак життя без граху. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Боже, вислухай ласкаво наші просьби і учені, как підтримані заступництвом Святого Руха, ми щирим серцем служили Тобі у наших ближніх і отримали узнагароду вічного життя. Праз Христа, Пана нашого. Amen. Подствоноброне, Ojcze na niebie, grono Tych dzieci swój powierza nios. Ty nam błogosław, raduj potrzebosław, raduj potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. Przytoń spokojna, przychódź, Panie. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, w górę serca znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu, godne to i sprawiedliwie. Swojej miłości. Przykład świętych nas pobudza, a ich bratnia modlitwa nas wspomaga, abyśmy osiągnęli pełnię zbawienia. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówił: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Ponownie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając po swoim uczniom. Bierzcie i picie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wydana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Prosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia chwały. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem XIV, naszym biskupem Włodzimierzem, biskupem emerytem Aleksandrem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Rochem, świętym Stefanem Węgierskim, patronami dnia dzisiejszego i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie,
ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Jezu, Synu Maryi, a Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyni. Witaj, Jezu, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyni. Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz Pański na złych sień sroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyni. Niech żyje Jezus. Zawsze w sercu mym, niech żyje Jezus, zawsze w sercu mym, na zawsze, na zawsze, na zawsze w sercu mym. I króluje zawsze w sercu mym, na zawsze, na zawsze. Módlmy się. Wszechmogący Boże, w dniu narodzin dla nieba świętego Rocha zostaliśmy posieleni Najświętszym Sakramentem. Spraw, abyśmy w wieczności radowali się owocami łaski, którą nas obdarzasz przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Bóg zapłać, kochany, всем za modlitwę. Pro zastupnictwo Świętego Rocha jeszcze pomodlim się litanię, prosячи, by Święty Roch zastupał się za nas, wypraszał naszym семьям prawdziwą, mocną wierę. Każdy znajшов czas приходить do Jezusa. Przez ruki Świętego Rocha modlim się. Litanie do Świętego Rocha. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Synie, Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca, один Boże, Świętая Maria, Świętая Bogorodica, Świętая Panna nad Pannami, Święty Ruchu Chrysta Wyznawca, Święty Ruchu skarbie усього світу, опікуnie хворих і помираючих, Święty Ruchu godny Synie i ozdoba francuskiego kraju, Święty Ruchu łaskawy Ojcze горотnych, Święty Ruchu, jakim można pogardzał усім світським, Święty Ruchu niestomny ziemny pielgrimie, Święty Ruchu, jaki w niebieskiej chwale przebywajesz, Święty Ruchu, особливий wyratowalnik od marowej pożości, Święty Ruchu, z łaski Chrystowej wielki cudotwórca, Święty Ruchu, mужny obrońca świętej wiery, Święty Ruchu, niezwyczajny pośladownik Chrystowej biedności, Święty Ruchu, kłopotliwy opiekunie udową i sierotą, Święty Ruchu, oddany sucieszalnik duszą, Święty Ruchu, dziejsny lekarz człowieczych chorobów, Święty Ruchu, przykład soprawnej pobożności, Święty Ruchu, doskonały prowadiru na szlachu cnotą, Święty Ruchu, cudowny przykład apostolskiego duchu, Święty Ruchu, cierpliwy szanowalnik krzyża Pańskiego, Święty Ruchu, jak anioł u życia niewinny,
Святий Руху, сапраўдны патрыярху народа Божага. Святый Руху, дзівосны пророк з ласки і Духа Божага. Святый Руху, руплівы настаўнік няўмелых. Святый Руху, дастойны паслядоўнік жыцця Христовага. Святый Руху, абаронца беззаганнасці Панны Марыі. Святый Руху, якім мы праслаўляем і ўшаноўваем заслугі ўсіх святых. Святый Руху, абаронца ўсяго свету ад згубных эпідэмій. Святый Руху, дапамога ў шпіталях. Святый Руху, наш магутны апякуня. Божа, у Тройцы адзіны Цябе просім. Праз заслугі Святога Руха, вернага Твайго паслядоўніка, Цябе просім. Каб нас ад пажару, голаду, вайны і заразы збавіў, Цябе просім. Каб нас ад грэшных учынкаў захаваў, Цябе просім. Каб нас, па прыкладу Святога Руха, ў Тваёй службе святой умацаваў, Цябе просім. Каб нам, сынам і дочкам ягоным, супакой, згоду і любоў сапраўдную даў, Цябе просім. Сыне Божы, Цябе просім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Молімся, Божа, які пра свайго анёла абяцаў Святому Руху, што кожны, хто шчыра папросіць яго аб заступніцтве, будзе захаваны ад усялякай згубнай навалы. Учыні просім Цябе, каб мы, тыя, хто пабожна святкуе ўспамін ягоных заслугаў, былі захаваныя ад смяротнай хваробы душы і цела, праз Христа, Пана нашага. Малітва аб заступніцтве. Божа, Цябе праслаўляюць усе святыя, просьбы якіх Ты выслухоўваеш, прыносячы палёгку ўсім, хто просіць апекі Тваіх абраннікаў. Учыні, каб тыя, хто ўшаноўвае Святога Руха, праз яго заступніцтва былі вызвалены ад цяжкіх і заразных хваробаў, якія Святому Руху самому давялося зносіць. Праз Христа, Пана нашага. Малітва да Святога Руха. Святы пілігрыме і лекару, Ты клапаціўся пра хворых у дні эпідэмій. Твае веды і палымяная малітва заўсёды давалі іншым надзею. Просім Цябе заступіцца за хворых, асабліва за самотных, якія пазбаўлены апекі і надзеі, і падтрымаць іх у цяжкую хвіліну. Амен. І праз пасрэдніцтва Маці Божай таксама просім апекі для ўсіх нас. Тваёй абароне аддаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погождай молениям нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Анна хвалебная и благословленная, упование наше, опекунка наша, содержательница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поягнай, Сыну Своему нас дождай, Сыну Своему нас отдавай. Святая Богородица, Маці Божая, Святый Йозеф, Святый Руху, Святый Стефан Евангельский, все святые Божие. Bóg Ojciec, który was zgromadził w dniu świętego Rocha, patrona waszej wspólnoty, niech was otoczy swoją opieką i zachowa was w pokoju. Amen. Jezus Chrystus, który ukazał w świętym Rochu moc swojej łaski, niech was uczyni wiernymi świadkami Ewangelii. Amen. Duch Święty, który prowadził wybranych do niebieskiej Ojczyzny, niech was obdarzy swoimi darami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Niech będą dzień
ценны дроги, на век веков посядаю. За Твои ласки дякуємо, które serce Twoje dało. Danie dusze Ci niesiemy, by na serce Twe kochało.